Дерриге марша догӀийла, массеран де беркате дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайш ву, вайш ву, сан цӀе Илес ю. Тхо кхуза Москвахь вовшахкхеттера. Вай дайш, нанош 44-м дӀабохийна де ду, и дага а доуьйтуш, цу тӀехула доӀа а деш хаза вовшах АллахӀ Дала беркате дойла шу цхьаьнакхетар, АллахӀ Дала мелехь дуьллийла. Аша тӀаккха хьегна долу къа АллахӀ Дала диканца шу доӀанаш, иштта аша даьккхина сагӀа Дала вай беллачарна Дала дӀакхачадойла иза. ХӀокху Бельгехь долуш долу хьал, кхин хӀара аьлла хӀума дац хӀокхахь, бакъдолу аьлча. ХӀинца Страсбургехь бара вовшахкхетта нах, байракх кеп-кепара хиларх, нохчий бу-кх уьш. ТӀаккха иштта шайн юкъадуьйцурш цхьацца кеп-кепара хуьлу, иза юкъадалор дац вай. Делахь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, муьлхха агӀо хилчи, уьш вайн дай бу, вай муьлххачу агӀор де вахана цхьацца шен кхетамаш хиларх. Царна доӀа дан, сагӀа даккха аьттонаш хилар, иза доккха де вахана гӀуллакх ду. ТӀаккха юха хӀокхахь долчух кхин тӀетоьхна Бельгехь именно хӀума дац, суна хаьаш. Иштта цхьацца шайн цхьаьнакхеташ кхин цхьа киг-маьрза иштта хила хир ду, но цхьа дукха хиларш дац. Мухьаммад Салах. Давуш. Вай цӀера иштта цхьа царах дуьйцу хӀоранна шен чохь цхьа история йо. Вай деша, дедушкаш, бабушкаш йийцина. Цхьа хила история йийца аьтто барий хьан цу хенахь, дӀабохучу хенахь? Сан ненанас дийцара, хӀинца тхан герга волуш цхьаъ хилла иза, ну, иштта суна билггал хӀара ву аьлла ала ца хаьа. Дийцарш дуккха а ду, цхьа именно цхьа къаьсттина цхьа хӀума хьахо лаара суна. И цу, хӀинца оцу кӀант, жима кӀант хилла-кх иза цу хенахь. Цуьнан когаш шел белла хилла, нанас шен иштта коч дӀаса а теттина, мара а боьхкина, иштта бох бира бохуш. ТӀаккха оцу занда тӀаккха гараж олуш, иштта цхьа меттиг ю церан гараж, ну, колхоз, церан корта болу меттиг хилла-кх, эццахь гулбина хилла именно занда тӀехь берш. Хьан тӀаккха 23 ду, цхьа дукха гӀо ю оцу чохь. Кху чохь хьай? ХӀа, телевизор ю те латайна? Тхо кафе чохь шу. Яц, кхин баш яц. Ну, иштта, ас гараж олуш йолчу меттехь уьш гулбина, иштта экъа йолчу меттиг бу эццахь. Иштта эццахь шаьш дӀадуьгучу хенахь, и кӀант, тӀаккха иштта аркъал дӀа а вижийна, когаш мара а боьхкина, тӀаккха иштта и когаш шен гай тӀе а таӀийна, бох бира боху, иштта и дуьйцуш дагадогӀу суна. Но вайн тахана гуш дерг ду, оцу нахах цхьа паспорт дина, цхьа харц йолу агӀонаш, цхьа къамелаш до, вай тахана тӀе а хьежа доладелча, вай хьалхе яккхалур яц. ТӀаккха вай тӀейогӀучу ханна, вай махкана, халкъана иштта долуш долу хӀуманаш вайна тӀе ца дахкийта, делахь кхидӀа муха даха деза те? Делахь кхидӀа лулахойчу пачхьалкх елира иза, кхин елира иза, государство елира иза. Цаьрца муха некъаш лело беза те, иштта йолу, я лелош волчунна, аьлла дара суна. ТӀетовжа деза те, ца деза те аьлла, иштта хуьлу и ойла хила еза аьлла хетара суна. Цхьа Ӏу воцу жа барз дина олуш ду вай кица. И Ӏу воцу жа санна вай цхьа ледеш, ловзош лелайна, хӀинца цхьана тӀегӀий тӀедаьлла дохуш ду вай. ТӀаккха, цундела, ткъа долуш долчунна долу деш дӀагӀерта деза аьлла хета суна. Дукха дезарг долчух ваьлла олуш ду вай, цундела дукха дезаш нах ду. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, ас хастам бо тахана вайн иштта аьттонаш болу. Со тахана охьа а хиъна, луьйш хилча, Ӏиттарш еш хилча, хьо Москвахь сагӀа даккха, я и хьахо хьо маьрша хир вац. Цу хӀуманна ойла ца йо-кх хӀара. Безий, ца безий, иза Далла хаьа. И дагахь долуш, и дагахь ца хӀоттуш, цхьаллига цхьаъ нохчо вац, велахь вац, и нохчий дог кийрахь долуш. Цундела Иштта хӀуманна генара лаьцна еза аьлла, вицун гӀойлах хьалабевллачара хӀетте-ветте а дуьйхьуна. Ас суна хӀокхахь гуш долу хьал муха ду? Цхьа халкъций, адамций бала боцуш йолу Ӏалашо а эцна, цхьа кегийрхой тиларчу бигар гуш ду суна, хаьаш ду суна билггал. Иштта хӀума ду-кх дуьйхьуна. Дела дуьхьа волуш, и хӀумаш цхьа цумшам, цхьа дайх ца гойхьа, вайна а гора и хӀумаш, дога а леца цу хӀуманна тӀехь. ХӀун дан деза аьлла хета хьуна вай тахана? ХӀун далур дара вайга и хӀумаша, халкъа иштта цу хӀуманна тӀехь хийра ца далийта вайхара? Хьайна хӀун хета хьуна, хӀун далур дара? Цхьа бех хьуна ма хаьа, цхьа политический моменташкахь особо цепляться деш вац со, вац, но тем не менее хӀокхахь хӀинца дог ца леза бохург бакъ а дац, ма дера дийцича, Делахь леза. В любом случае, нохчий ма буй уьш а дац, хьан ма буй уьш а, иштта вала, виштта вала. Хьайна муха хета хьуна, есть на это рецепт какой-нибудь? Делахь тахана вай зулам дезаш дац, хӀинца со воьхучу махкахь бу, ас ала дашна, вай цхьаллига цхьана адаман, Дала мукъ лахь, зулам дан ниет долуш дац. Делахь, и тиларчуьгаш йолу вайн кегийрхой тоба, эцу хьалха болчара, иштта и лелош долу хӀуманаш дац, иштта билгал дохуш дӀагайта, бакъдерг аьлча. И лаам бара сан. Со я иштта жимма гӀуллакхаш, цхьа алсам нисдаларо дуьйхьуна, эцу тӀехь гӀуллакх дӀа ца дуьйцу. Делахь вай хӀун дийр дара аьлча, оцу хӀуманах кхеташ нах хӀокху Евромахкахь безара къаьсттина. ЦӀахь вай дийцчи, кхин кепара хуьлу иза, ткъа хӀокхахь гӀовтта беза, шарӀ делахь шарӀе, Ӏедал делахь Ӏедал, кхин делахь кхин а дуьйхьуна долуш долчу хӀуманна жоп луш хила деза аьлла хета суна. Муьлхха ша деш долчу хӀуманна. Тахана хӀокху Евромахкахь къаьсттина долуш дерг, и интернет чохь кегий тобанаш шина, мила ву ца хаьаш, ша мила ву ца хоуьйтуш, къамел деш волу стаг кхераме ву иза. Халкъана кхераме ву иза, адамна массо а агӀор кхераме ву-кх иза. ХӀунда аьлча, ша мила ву ца хоуьйтуш, лелаш волу стага, цо дуьйцуш долчу хӀуманна бух бац, цо дуьйцуш долчу хӀуманна цхьа а Ӏалашо яц. Мухьаммад Салахь, кху дуьненна мел волу нохчи реза хилийта хӀун дан деза вай? Иза-м цкъа а хир доцург ду, Ильяс. И цкъа а хир дац. Дера хир дац. Цкъа а хир дац. Вай тӀейогӀучхьана диканиг хир ду. ХӀун аьлча, хӀун дича реза хир бара те? Делахь цхьа даккхий зуламашех вай юхадовла хьовсар адаманна, хӀокхахь делира иза, цӀахь делира иза, бен-башха яц, и хӀума халкъа юкъахь дӀа а зовзойтуш, тӀаккха Ӏедалца бен-башха яц, харцо юй, и муьлххачу агӀор елахь, и харцо. Иштта Ӏедалций, Ӏедална тӀе а тевжина юха ца тохахь и харцона, вуьшта вай ларо дац хабар дийцарх. Цунах алсам далар бен. ТӀаккха и къаьсттина, и некъ арабаьккхина иштта лелаш болчу нахана оьшуш дерг ду, шаьш хьахадар, дийцар, тӀаккха шайна тӀаьхьабевлла лелар, вернее, интернет чохь шайна тӀаьхьабевлла лелар. И хӀума царна свои интересы, свои амбиции бохург ду-кх ахь церан. Дера ду, дера. Народный яц аьлла хета хьуна. Может, они уверены, они же убеждены, что они таким образом приносят пользу народу. Это народу нужно аьлла хета. Дера ду, нах тӀехь лела аьлла ма хета царна, хьуний, суний санна аьлла хета хьуна царна, или ца хаьа аьлла хета хьуна царна. Хаьа хӀу, шай амбиции, шай. Хета, ца хета, ца хаьа аьлла дӀагайта бух бу-кх вай. Ас хӀинца ала дашна, масал далор ду хьуна. Халкъаца бала болуш волу стага тахана хьажалахь. Со хӀокху махкахь ву, Ильяс, хьо Москвахь ву. Со тахана тур даьккхина хӀокху чохь, тхо нохчий ду, хӀун дина, тхо нохчий иза важа бохуш, тхо къамелаш да а доладелча, е а доладелча. ТӀаккха цхьа жиммалла, я со ваьлла, кхиниг ваьлла де хьуна, цхьа агӀо ца хилча, уьш-м уьш бац аьлла. ТӀаккха суна тахана сайн бӀаьргашна гайнарг бандитизм, терроризм, ваххабизм, со чекхваьлла хӀуманаш ду. Билггал, халкъ юкъахь хила йиш йоцуш, я шарӀехь, я Ӏадатехь, я де хьуна законехь хила йиш йоцуш лелайна хӀуманаш вай сайн бӀаьргашна гайна ву со, нах эр дац ас, сайн бӀаьргашна гайна ву со, къаьсттина вай Нохчийчохь. Ткъа со тур даьккхина хӀокхахь иштта хеташ хилча, хьо Москвахь кисанаш стаг лела везар ву, хьан арахьа вала бакъо яц ас. Со сайн дика лоьхуш хилча тахана хӀу меттахь хабар ца дийцчи, хӀокху ютуб чу ца вийчи ма дало суна. ХӀокхо суна бала бахь, хӀокхо суна зулам дахь, хӀунда аьлча Ӏедал ша дерг гӀоьртина ду-кх соьца тахана. ТӀаккха цхьа шен дегӀан ойла еш волу нах бу-кх уьш, шайн именно шайн хӀума хьалха даккхар бен. ТӀаккха кхин цхьаъ эр дара, Первомайскахь дуккха а дуьйхьна гӀо оьшуш нохчий хьал ду, тӀаккха хӀокхара некъаш хийдайна хьал ду, делахь гӀо орца дахьара, кхин дахьара. ХӀокхара дӀатиттина, дӀатоьттуш бу, шайна выгодно яцахь, хӀокхара гӀо дина меттиг а гайна бац суна. Ишам, ладно, ишам бит вайшим. Цара хӀун эр ду хаам, саьрхана хьо а ма вара эр ду, тахана хьо можно, кхетий хьо со алар. Саьрхана ша верг вара, как бы, всему своё время, цхьацберш, Ӏабуьйцуш берш, вай бохуш берш, Дала тӀаьхьа кхиа бойла уьш, нийсачу хӀуманна тӀехь Дала чӀагӀ бойла уьш, дуй, эггара хьалха дуй. Вай нохчийн къам а, вай гӀалгӀай нохчийн къам а Дала нийсачу хӀуманна тӀехь чӀагӀ бойла уьш. Так, практически хӀинца хьо селхана тоже как бы, ну, я осознал. Позавчера, может, я осознал. Я не скажу, что я тоже с первых дней как бы понимал. Ну, я тоже сейчас именно цхьа сай убеждённость ма ю, тахана вай къамана пайдена хила аьлла дуй. Со кхуза Москва волчу хенахь цӀахь, я тоже прошёл это всё. Прошёл боху болу, я сам 80-го года, я прекрасно помню, дуьйцу хӀумаш дуй. Ас уьш дийцам ца дийца нахага, да, цӀахь хилларг дагадогӀу суна, хийцаделларг дагадогӀу суна, хийцучу хенахь хилларг иштта дагадогӀу вайн дуй, насколько, сколько это всё стоило вайн нахана дуй. Но тем не менее, тахана вай боху, кхудар Дала кхетам дан, ас тохара элира, вайн шайга нохчо реза хилийта, кху дан дезар теша. Это и шутка, и не шутка, кхетий хьо, на самом деле. Цхьана хӀуманна тӀехь действительно вай чӀагӀ а делла, сихо йина, кхета а кхетта, дика хилча, дика хир дара-кх аьлла, гӀертар со волуш. Хьо Дела реза хила, со хьан позиция хаьа. Мел муха хилчи, орам боцу дитт дакъало. Вай орам махкара хьа ца хилча, Ӏиллиг цхьаъ хӀокхахь дуьйхьна баккха ког бац. ХӀокхахь долуш долу хьал хийла стаг вуьй, Ильяс. Хийла вай нохчийн кӀант вуьй, хийла хӀума тӀедогӀу нохчашна. Шаьш цхьа диаспораш ду бохуш лелаш болчу наха цхьа а хӀума деш дац, далуш дац. ТӀаккха вайн диаспора хила еза, кхераг хила еза, махках дуьйхьна хӀоттаделла хила дезаш ду хӀума. ТӀаккха цуьнан Ӏалашо тахана бакъ хьалха болчарна хаа дезара иза. Вай дӀа а хӀиттина тахана, цхьа хӀума дина чохь байракхаш уьйуш, дуьйхьна, оккупаци бахар гӀуллакх ца хуьлу. Дика ду тӀаккха. И оккупаци ду, уьш нохчийн пачхьалкх гӀондина, къиза иза даьллара бохуш, дуьйхьна, хӀуманаш дуьйцу хьан эфирехь суна дийца и хӀуманаш жима хало ду, хӀунда аьлча хьо оцу хӀуманна декъашка воцу дела, хьо хӀуманаш суна дика девзина оцу. Ас ойла еш дерг хӀун ду тахана, со хӀокху махкахь хилча, со ара махкахь ву, тӀаккха Россин территориял арахь ву со. Ас тӀаккха цундела сайн мехкан байракх а дӀатуху, кхин а дӀатуху. ТӀаккха иштта гайтам хила беза. Вайна юкъахь дерг а, ала дашна, цхьа хӀума, именно вай пачхьалкх чохь хилийта иза йолу халкъ юкъара хӀума. Иза вай нахала даьккхина дийца ца дезара. Юха вай Россия хӀума дан оккупация ю бохуш долу хӀума. Вай цхьа оккупация дац. ХӀинца уьш хьоьга дийца волавелла, уьш кхермер доцуш дехар, къамелаш ду уьш. ТӀаккха Россия хьан именно Москва кхечахьа дуьйхьна регионашкахь и хӀуманаш хиларх, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, вай даймахкахь долуш долу хьал, вай динца дерг, Ӏадатца дерг, кхидерг дуьйхьна, вай лаамехь дӀадахьа йиш йолуш долу. Хан-заманца и нислур ду аьлла дог тешна ву со Дала мукъалахь. Нисдеш хьадогӀуш ду. ТӀаккха цхьана дийнахь ца йоттало гӀала олуш ду. ТӀаккха цундела иштта боккхуш баккха беза ког, делахь оцу хьалха болчеран ойла муха юьтура, церан кхетам муха бу те, церан политика муха ю те аьлла. Цу хьалха цуьнан тӀекхиа хьовса безара, делахь оккхахь долуш долу хьал муха ду, оцу хӀуманна адам тӀекхиарна кхоьруш, оцу хӀуманна тӀехь кхиарна кхоьруш, тӀехь хӀоттарна кхоьруш. ТӀаккха окху хьалха яьлла лелаш йолу иштта цхьацца йолу нехан, царна иштта и кегийрхой, и Ӏовдал нах оьшуш бу. Царна оьшуш бу уьш, хӀунда аьлча уьш ца хилча уьш ба бац. Церан дуьхьа шайн цӀа дӀахьуш, къаьсттина шайна цхьа дика болх моттахь а, халкъан зуламе, тӀаккха иштта дуьхьа и некъ бу-кх цара хьуш. ТӀаккха и некъ юхабаккха атта дац. Кхета со ваша, хьажал ваша, ас цхьа хӀума эр дара, Дала, са хьан дог лазам а, примерно, хаьа суна, ахь хӀун боху хаьа, тахана двух словах хаьа, кху эфирехь, тем более вайшига цхьа къа хӀума хийцалур доцуш велахь, вайшига кхечу хьуна, дац, Дала, тохара ас хьалха ма-аллара, Дала нийсхо тӀе, нийсвала, чӀагӀвала, аьтто боккхийла бу вайнах саге. А первым делом иза ма дукха ду, дукха ду, ситуация шу. Тахан мы никого, я лично по себе знаю, что они никого ничего не навязывают. Шен лаахь меттахвогӀур, шен ца вогӀахь ца вогӀур. Но если он меня попросит или спросит, я ему отвечу, или как я думаю, по-своему какой-то рецепт я даю, это дам, как бы, чтоб нийсвала. Ну, аса со хӀун ала гӀерта, тахана вай идеология, тахана канал тӀехь ерга, вай некъа, вай тоба а дуй тахана гӀиллакхаш тӀехь ю ваша. Е религиозный, да, массара оцу Делан цӀе яккха, Делан цӀе йоккха, собар де, хӀу Делан цӀе яккхийса, хьачул чӀогӀа Дала ца веша, хьачул чӀогӀа дин ца деша а вац хьуна со дуй, соьга бохучунна боху аса. Делан цӀе яккха меттиг а шен меттиг ю. Массо а хенахь йохуш а ю Делан цӀе ма дерриг дийцича дуй. Или аза цхьацца волчеран хӀинца вай, кхузахь вай шиъ республика ю вай, дуй тахана. ГӀалгӀайн махкахь а ю, Нохчийн махкахь а шиъ пачхьалкх ю вай, шиъ паччахь а ву вай, дуй, Калиматов ву, Рамзан Ахматович Кадыров ву вай, дуй. То есть цхьацца болчарна веза, ца веза, это факт сегодняшний. Да, да, аьтто болу церан руководительш буй, которые своими силами управляют. Ну, вай дуьйцург хӀун ду? Вай тобанчуьра бохург хӀун ду вай? Вай гӀиллакхаш дийций вай, вай ден Ӏедалш дийций вай, вай вовшех. В любом случае, сакхетам болу, се позиция йолу саги, аса хьаьнца вала, хьенан партия юкъа вала, хьенан мичахь вала, иза вайнех вала, охьакхеттина вала, охьакхеттина вела Ӏовш вала, вай витар вац, вай самбар, вай нах дӀахӀур бац. Иза сан мостагӀа, сан ден ву, сан ма чӀогӀа сан цӀийнан мостагӀа вала. Васан аьлча, вай ден Ӏедалца и догӀуш дац иза. ТӀаккха вай цу хӀуманна тӀе дохкуш ду, кху тӀехь, ахьа, как бы сейчас правильно сформулировать хьуна дош дала дац свои мысли, вай кху чохь дийца гӀертарг хӀун дара, Бельгехь шу бала, кхул хьалха дагадогӀу хьуна, Европехь бала, Африкехь, Индехь, не знаю, Китайхь бала, мичахь бала, вайнах стагана цхьа хӀума оьшуш хилча, цхьа хӀума тӀе охьатаьлла хилча, дуй, вайнех сий цхьа хӀума азаш хилча, вай вовшех связи хилча, цхьана хӀуманна тӀехь къийса а ца луш, дуй. Кхул хьалха, цуьнан цӀе хӀун яра, Мухьаммад яра цуьнан цӀе, Ахьмад, хӀун яра цуьнан кӀантан цӀе? Цхьа Бельгехь арайса кӀантан цӀе хӀун яра, дагайогӀу хьуна? Мухьаммад, Мухьаммад. Мухьаммад. Цхьа шен цхьа лазаро, шен цхьана психико, цхьана галваьккхина, дӀаваьккхина, цхьана хало тӀекхоттар, кризисехь вара иза, дуй, он нам звонят, и арахь ву. Арахь висина, иштта телефон дӀатоьхча, хӀун ду хьо? ХӀун хилла хьуна аьлча, иштта Ӏалахь ваха меттиг боцуш, кхузахь лаьтташ. Вот азербайджанец, мой друг, мне должен принести еду, тховса ваха меттиг бац цо, бах цо. ТӀаккха вай ма вуй иза в любом случае. Дех дийца ца лаьа суна, дац, Ӏалахь, иштта хьо, дац, хьо сразу хьайна хаза ма хезза, 80 километров буй сан, тӀаьхьа а вахана. И ду и нохчалла, и ду и адамалла, и ду эггара чӀогӀа дерг вайна юкъахь хила дезаш дерг. И вай вовшех дуй, хьо диканван хьовсар, вай вовшех къинхетаме хилар. И дӀа а вахана, буьйсанна тӀаьхьа а вахана, хьуна дагадогӀу хьуна, обратно поезд боцуш, хьайн машина йоцуш, хьайн ша долу хӀума дита а дитина, тебя что двигало, хьайн нохчалла, хьайн нохчо хилар тебя это двигало. ДӀа а вигина, хьо волчу вила а вилина, витта а витина, яа а йина, мала а йина, кхидерг а дина, шайчарна дӀа а вигитина, хӀума дира ахь, Дела реза хуьлда хьуна хӀуманна. Дела реза, масала, Ильяс, тахана, хьажал, сан чухула дуккха семьяш чекхъяьлла. ХӀинца цхьа накъостан цхьа квартира лоьхуш ву со, цхьацца буьйса йоккхуьйтуш лелаш да, иза шайн хӀокхахь, шен гӀуллакх галдаьлла. Ну, дуккха хуьлу хӀокхахь. Аса йоманчам нахала детташ ца лелайна. Сайн далург деш хьавогӀу аса, мал дашан боху. Делахь а, тахана суна ала лаьарг хӀун ду, хӀокху Евромахкахь шаьш ца хьакхийдош некъ суна ца го, бакъдерг аьлча. Делахь, муха делахь шаьш лелош йолу политика. ХӀара бакъ ю, хӀокхунна хӀара тайпа бух бу аьлла, шарӀе, лаахь Ӏедале, тӀаккха и шиъ а ца дезахь, нохчалла бохуш долчу хӀуманна. Муьлхха хӀуманна со кийча ву, эцу хӀуманна тӀехь со переубедить вой, со цара бохучунна тӀаьхьахӀуттур ву. Соьга ала хӀума ду аьлла хетий хьуна цхьана де? Суна хӀокхахь йолу лицемерство, эхана, эха, эха, ахь ца йойзу хӀокхахь. Нахана а ца йойзу, хьуна а ца йойзу, тилабеллачарна хӀете-вете а ца йойзу. Ас боху, нагахь санна хӀагӀера некъ, хӀагӀара некъ аьлча-м харц ду, хӀагӀера некъ бан бац, хӀагӀера политика ю, выставить еш долу. Нагахь санна цара со переубедить вой, со цара бохучунна тӀаьхьахӀуттур ву. Ас кхойкху, шарӀе кхойкху ас, Ӏедале кхойкху ас. Цара-м хьо переубедить вийр вацара, тӀаккха хьуна иштта хьайн вайнах, вай царна дог ма лези, уьш переубедить бан, ахь бохуш болу некъ нийса бу аьлла, хала дуй иза цигахь, кхетий уьш ахь бохучух? Делахь, цхьацца телефонаш етташ кхин а дуьхьал хийла иштта дов даьлла, вониг яздина, иштта нах дуккха, дуккха аьлча-м харц ду, иштта наг-наггахь волуш ву-кх, делахь ша хьоьга лаьцна ойла нийсина ца хилла, ша кхетта цхьа дуьйцуш волу, шен къинтӀера вала ша вон яздина аьлла. Нисделларг нисделла ду, вай дезалла лайна ца дуьйцу, вообще боху вай. Делахь кегийрхой тахана, до 35 лет эр ду-кх вай, болуш болу кегийрхой, царна хилларг ца девза. А вай хӀетахь хенахь, гой хьуна, телефонаш яцара, видеокамераш яцара хӀорангахь. ТӀаккха и хӀума иштта хӀокхара хьадийцаре терра бен дуьхьал девзаш ма дац и. ХӀетте а дуьхьал цхьацца кӀеза-меза долу хӀума карадо вайн гӀалат. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх, цхьа витрина хуьлий, цхьа кечъеш витрина санна гӀара иштта хӀума лело. Бусулба иман тӀехь чӀагӀ а белла, наха цу Даймохк, нохчалла, гӀиллакхаш, уллаш, истори, культура, и хӀума ца йийцах, ца йийзах цу даха, цу кегий нахана. ХӀун ду теша, вот со хӀинца, со Гуьржий махкара ма вуй со, Панкисский ущельера ву со. Цига водах со, охьавахаш ду, цигахь гуш ду хьуна кегий наха, дин тӀехь бу, ламаз деш бу, алхьамдулиллахӀ, хаза а хета, кхидерг а хета, ну, хьан тӀехволуш школера араволу охьа хӀу хьо, вахе тӀехдолуш бераш хилла-кх школера хьалдолуш, 5 шо кхаьчна, 6 шо кхаьчна, 7 шо кхаьчна бераш. Салам алейкум, салам алейкум. Ца дуй цхьа, хуьлий цхьа. Салам алейкум ду церан, ассаламу алейкум. Дика ду иза, дан бакъдерг дийцича. Всё равно, суна ма цхьа нохчалла дуй, цхьа, суна вахлуг вац, цу салам алейкум дика дера цхьа, гуш дерг хӀун ду хӀинца, культурные ценности шуй, национальные ценности, и у них, как бы, они не интересуются этим абсолютно. Мне кажется так, ну и я, честно говоря, к сожалению, не могу им это передать тоже, потому что не имею на это и ресурсы, не имею, и времени не имею, и как бы определённо хьайн чохь, хьайн дезалан, хьайн вешин бераш царна передать ма йой, однозначно. Объясняешь, вот это национальные, культурные, моральные ценности, что и вайнахалла, сагалла, адамалла, йоӀ, жимачуьнца муха хила веза дуй. И ма дуй вай эггара коьртаниг лардан дезаш дерг кху дуьнен тӀехь динца. Цудухьа Европехь хӀинца ахь бохуш берш, они многие, как бы, иман тӀехь чӀагӀбеллачарна, шайн кхин хӀуманна бала хила ца беза аьлла хета царна. И поэтому они от этого отталкиваются и вот делают неправильные выводы, наверное. Тахана хӀоранна чохь даджал ву вай. Даджал хилар бохург ду. И телефон ю-кх вай, хӀора берегахь цхьа даджал ву-кх иза. Ахь тахана деш долу хьехар ала дашна. Хорошо, дийнахь сахьтехь хьехар де ахьа, йисина хан ерг оцу чохь ю. ТӀаккха интернето ахь лучул а церан интерес оцу интернет чохь ю. Ткъа вайна хууш ду тахана зуламе долу, тӀаккха, цхьа муха эр ду, динций, Ӏадатций, цхьанний хӀуманца доцуш долу хӀуманаш 90% ма дай оцу чохь. ТӀаккха и диканиг даржо кхин а ю хьуна гӀерташ верг цхьа 10% бен вац, хӀунда аьлча. ТӀаккха цо галдаьккхина тӀаккха и кегийрхой интернет. И цуьнан да, нана ю хьуна, и интернет ду-кх уже. Через полчаса ждём гостей. ТӀаккха. Да. Бехк ма билла уже. Ца хӀума дац. Потом мы вас позовём. Спасибо большое. Главное, воду держите нам. Ага, всё, всё. Бехк ма билла. Ца хӀума дац. Ну, иштта, интернет ву. Тахана ахь деш долу хьехар ахь дичи, цуьнан интерес. Самукъадолу агӀо ма луьйгӀи, даимна самукъадолу агӀо. ТӀаккха дикачу хӀуманна тӀехь самукъадолу агӀо кхета, иза тӀекхиаво ницкъ бац. Да, окха язйо Ӏарбис, тӀерло Ӏарби ву, окха, муха язйо. И сандиг массана ду хьуна, Ильяс, да. Это везде так почти одинаково, ду хьуна, Ильяс. Ну, сам, Дела, валлай, дика делча дика-м хета, Нохчо нохчо хила веза, гӀалгӀа гӀалгӀа хила веза дуй, бусулба бусулба хила деза, бусулба иштта хила деза вай, ну, именно нах хила деза-кх вай, нах хила деза-кх вай. Тахана цхьа пример ялор яра-кх ас. Хорошо, бусулба цхьа нуц хьаэца. Цхьа бусулба саг ву-кх иза. Бусулба динахь хьайн новцӀе хилча, бусулба динахь шен шортта юьйхина, лела йиш ю цунна, тӀаккха шен дӀа а хӀоттий ламаз дан йиш ю-кх цунна, юй цунна, шу бакъ ву-кх иза бусулба динаца вуй. ТӀаккха иштта цу формица шен туннанин хьалха, тундан хьалха, тундан вежарийшна хьалха, боккхийчарна хьалха, и дӀахӀоттар валар дуй иза, хаза ма дац иза, вай Ӏедалехь хаза ма дац иза. ТӀаккха и хӀумаш, цо ма ас, и хӀумаш. Вайн тахана хӀара вай шолгӀа там балча эр ду-кх вай, хӀетахь хенахь чудеана дуккха хӀуманаш ду вай Нохчийчохь. Вай Ӏадатехь хаза доцуш, ахьа и ца дича къа доций хаьа суна ала дашна. Цхьацца дуккха хӀуманаш ду-кх уьш дехьа волавелча. Ала дашна суна хьахо лаьаш дерг хӀун ду. Хьо жима волчу хенахь цхьаммо дуьйцуш хезий хьуна, никъах бохуш долу хӀума? Суна ца хаьа, ца хезна бакъдерг. ХӀунда там хаьа суна хӀун бохург ду? Сан ворхӀе дайшкахь дуьйна. Жима волчу хенахь сайн жизнехь хезна важа дац суна иза. Никъах хӀун ду? Вай ворхӀе дайшкахь дуьйна даимна зуда маре йоьдуш. КӀентан цӀерачарна а хаьаш, йоӀан цӀерачарна а хаьаш, хаза маре йоьдуш. Хила ду цӀе ечу а хаьаш. Ткъа хӀинца никъах дина хьанал ду. И цул Нохчийчохь дац хьуна. Ас тӀелоцуш дац и хӀинца. Никъах дац, никъах дац. Хьанал, никъах. Тайный никъах бохуш, цхьа хӀума ша йоккха, юкъаяьхна, моде даьхна хӀумаш дуй. Вай Нохчийчохь дац хьуна и хьанал дина хӀумаш. ХӀокху Евромахкахь хӀара некъ и бу, ахьлул сунна бохучеран некъ бу иза. Иза зина дар ду, ма-дарра аьлча. ТӀаккха цунах хьалаьцна дӀо цхьа буьйху хӀума ю хӀокху цхьа пхьармат бохуш. И антитеррорист аьлла яздина цо, шен антитеррор вац иза. Иза провокатор ву, цо шен цӀе нийса ца тиллина. Иза для общества де хьуна опасный стаг ву, он разжигает де хьуна ненависть между религией, то есть религией. И антитеррор бохуш верг. ХӀунда аьлча цо дин, то есть бусулба динна оскорбить деш, вуьшта туьйсу, тӀаккха уьш провоцировать бо. То есть на самом деле он провокатор межрелигиозный. ТӀаккха оцу хӀуманна бахьана долу. Ваха, ваха, хьа а лаьцна, цунна кийрара жин хьаладаккха ца ло шу? Иза главное, иштта хӀуманаш ведда лелаш волу стаггий, тӀаккха иштта атта ма дац и. Нет. Полици стаг вара, хьуна-м хала ду иза, дай. Нормальный вежарий муьлш бу хаьий хьуна? Цхьа кегийрхой бу хӀокхахь цхьа къонахий. Яхь тиларч бигна уьш, бакъдерг аьлча, делахь а цара деш ду и дийриг. Амма хӀокху хьалхабевллачара цхьа а хӀума деш дац. И ду и дахьаш долу зулам. Цундела иштта йолуш йолчу боьхачу хӀуманна вайна пӀелгаш Ӏитта меттиг боккху хӀокхара. Ледио. ТӀаккха Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кочу а гӀерта, и оскорбить ван а гӀерта. Иштта ду-кх хӀара, хӀокхара кочу нах тийсойту. Иштта хӀуманаш ду дийцарх кхачор дац, Ильяс, тахана вай ала лаьара гу ду суна. Орум даймахкахь хила беза. Орум даймахкахь хила беза. Оцу даймахкара хьан нагахь санна ган дацахь, хӀокху Евромахкахь долуш долу къам, хӀокхара мел чӀогӀа яккхий еттарх, хӀокхара мел яккхий митингаш ярх, оцу даймахкара хьан вай ган дацахь, хӀара хӀума дӀадаьлла ду хьуна, хӀокхахь ша представитель, хӀун дина диаспора бохуш, цхьа хӀуманаш лелор ду хьуна хӀокхара, цхьиллиге цхьа хӀума хӀокхара бийр бац хьуна, хӀокхара халкъ, хӀокхахь долуш долу халкъ пунчдийр ду хьуна. Не, не, не. Тут я соболезную. Цигахьа Я тебе, я верю, потому что хьуна хьагуш долуш дукхагӀа лицемерие. Абсолютно нийса некъ хӀун ду ца хаьа, просто царна Европехь долу Ӏедалан товш дерг леладеш, они сами даже знают, боху, царна товш дерг леладеш, и митингаш еш, и показухаш еш, и показухаш еш, вай цӀерачарна дуй, цхьа Ӏоттар яхъеш дуй, и хӀумаш ду цара боху ахь лелош дерг дуй. В целом, может быть, как бы, знаешь, некоторые, которые ведущие этих, это самое, мероприятия, может быть, да, ну, согласись, в целом есть люди, которые там, и мы с тобой когда-то были, не знали, куда наши идут, туда мы с тобой и шли. И я думаю, что в Европе есть тоже такие люди, которые, раз наши старшие, они лучше знают, они больше знают. А, знаешь, того, что мы будем, в любом случае, цӀерана шен къомана зулам хир дара кхунна. Митинг вовшахкхетта. Понимаешь, да, что я хотел сказать? Иштта ду, ну, царна дӀахиъна дика ма дара иза, ну, вай цхьа хӀума ду иза, действительно, хьалха бен, да, я помню, 90-е годы, я в 96-м году из Грузии приехал, первый раз дӀабаьлча. Тогда мне было лет 15, и 15, 16, 17 лет вай цӀахь, это, долу хьал дагадогӀу суна, кхин цхьана юкъе лелла а вац со, кхин бакъдерг кхин лелла ву аьлла, лелла вац аьлла, кхин хӀуманна воккхавеш а вац. Ну, картинку я помню хорошо, да, цу цӀахь. Йо, со цул тӀаьхьа кхуза Москва хьавеара, Москва хьавеача, цул тӀаьхьа со кхуза Москва ву. Ну, дог леза, хьан дог ам дер лезара, ну, цу хенахь а ала гӀертакх со, цу хенахь а дара вай, цу митингашкахь леллакх вай, цу цӀахь вовшийн дехьа дӀахӀитташ леллакх вай, дӀахӀитташ хьаьвсаш лелла вай. Ну, итоге случилось то, что случилось. Итоге Ахьмад-Хьаьжи, Дела реза хила цунна, Дала сий дойла цунна, Дала гӀазот къобал дойла цунна. Валлахи, я, Ильяс, вай тахана мел чӀогӀа хьан хӀума баьхчи, испокон веков буьйцуш ца хезна суна, я вообще цкъа а цхьаллига цхьаммо. Тахана вай бергара Ахьмад-Хьаьжин некъ, хӀара вай къоман цхьа богӀам бу, цхьана тӀегӀий тӀедаьлла хьадогӀуш ду вай. Цкъа а хилла а дац, ала дашна. ХӀара хӀума лардеш, вайн кегамерза долу гӀалат, массара а дуьйхьа хьуна, цхьатерра дуьйхьа хьуна, и нисда а хьожуш дӀадаха дезара, нахала а ца дохуш, кхайкхаме а ца дохуш, вовшийн Ӏиттарш а ца еш. ХӀара вай дина, то есть вай Ӏиттарш ца еш, Европехь ма бохура, Ӏиттарш ца ецаш, ты же сам сказал, цу Европерчарна эша ма бац, цигахь берш Ӏиттарш ца ецаш. И Ӏиттарш цунах еш ма ю, Ильяс, цу цӀахь долу Ӏедал. ХӀуманаш ма-дарра гучу а дохуш, аша охьабихкича, хӀара лицемерство, хӀара пропаганда, хӀара харцо, тӀаккха хӀорш дӀайовзуьйтуча, ала дашна, хӀара хиъча, хӀара шаьш ша бац, хиъчий доцуш, валлахи, хӀинца со вехаш волчу хӀокху бергахь хӀара Ӏедал ду, хӀинца ала дашна, со диозу де хьуна, оцу Ӏедална тӀе вахана а хилла со, къаьсттина хӀо хӀуманаш бахьана долуш дукха хилла сан хӀуманаш. Дела вазаллора бац уьш царна безаш, оьшуш, цара баха а ма боху уьш, уьш экстремисташ бу. Но шаьш цара царна хӀума а ца до. Ӏедало ша бахи боху. Дела дуьхьа боху, Ильяс. ХӀокху со волчуьра Ӏедало ма боху. ХӀунда аьлча царна хууш ду иза. Но цара ХӀокхахь за это дуьхьа цхьа хуьлий ахь хабар дийцарх, кхин дийцарх дуьхьа хӀокхахь преступление лоруш яц. Действие — это другое. Яц дера хӀокху хьайна, хьо хьайна лаахь, корольна лелий вийш волуш ву хьо, оскорбить ван йиш йолуш ву хьо. То есть это здесь свобода слова бохуш хӀума ду-кх вай. ХӀокхахь иштта даже Россия, вообще, цхьа кхин кепара хуьлу иза. А хьайна хуур дӀайийца, кхийца за это. Ас а сайн лаа дера дийцина дара ас баха йиш ю хьан. Кхетий хьо? Тут за это не судят, поэтому да он проблема. Осталась у нас память в 44-м году, вай дай дӀабохийна къизалла дага ма йогӀий вай. Дера. Вай дагайогӀуш цу хенахь ден неӀалт дена хилларг Сталин дагавогӀу вай, Сталине режима дагайогӀу вай, тахана гӀазкхиш ша-ша осуждать еш ю-кх иза, юй, правильно? Цара осуждать еш, цара нийса дацара аьлла дуй, цара обратно дуй, вай цӀа а дирзина, вайна обратно паргӀато хьаелла, обратно вай, как сказать, должное отдали цу хенахь, тӀом болчу хенахь вай дей немцошта, Великой Отечественной войне участвовали, держались со всеми наравне, тем не менее, иштта еш бехк бина дӀабохийна чӀогӀа нийсхо яцийна аьлла, тахана цӀа даьхкина ду вай. ШолгӀа момент, у нас новое поколение выросло после 90-х годов, вай цӀахь хилларг дуй, она в основном выросла Европах. Европа хуьлу-кх иза дуй, цу Европе дӀабахана, даже если 5 шо кхаьчна дӀавигина, 10 шо кхаьчна дӀавигина хилла, всё равно бер ду-кх иза цигара. Они выросли с тех пор, хӀинца церан по 25-30 лет долуш нах бу-кх уьш, серьёзно баккхий нах бу-кх уьш. Со хӀун ала воллу, церан коьрта чохь хӀинца со муха ас хьалха пример яьлла хьуна, ас эфирехь дийцина дацара ас. Со Москва волчу хенахь, Дала декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжа вуй, Кадыров, когда он приехал в Москву, в Кремле, Москва дера, Кремле цхьа концерт яра-кх цигахь. Ахьмад-Хьаьжа вара хьавеана, 2004 год ду массо а, цхьа выбораш, уже президент хӀоттавеш и ситуация яра. ТӀаккха иза хьавеача, цу чу, зал чохь нохчий бара цу чохь. ТӀаккха иштта концерт ю цига йоьдуча, тхо а цига концерте дахана ду, какие-то артисты там поют, юха цхьа Ахьмад-Хьаьжа юха концерт яьлча, сцене хьалавелира иза. Сцена тӀе хьалаволу, сцена тӀе хьалавели иза. Сцена тӀе хьалаваьлча, там где-то процентов 15, 20, 20% встал ларам беш. Остальное нохчий не вставали. Ну, типа, кто-то там против был, кто-то там цхьа выбораш ма яра, цу хенахь Сайдуллаев, ца Сайдуллаев, движение шера. ТӀаккха эггара суна хӀун боху хьажал. Со сайна ца хаарх тера, типа, дуй, Ахьмад-Хьаьжа динарг нийса дац, иза гӀазкхашка ваьлла бохуш, я же, у меня же сознание тоже тогда хӀун дара, сайн цӀахь дерг дагадогӀу суна. Къаьхьа де деш вацахь, я же видел это всё. Я просто обычный молодой человек, сайн сознание чохь хиларх тера, я тоже сидел, хьал ца хӀоттуш, типа, и Ӏаш ву со. ТӀаккха хьалагӀаттар хӀун дара цуьнан, цуьнан ларам хилар, цуьнан некъ буй, цуьнан нийса хилар, цуьнан царна, цуьнан иштта хьалагӀеттира 15%, которые его верили ему, поверили и встали. Остальное 80% не стал. ТӀаккха иза шен дош а аьлла, шен йист а хилла, охьавелла, дӀаделира и хӀума даккха. Цхьа хан яьлча, цхьана интервью чу юкъахь хеза-кх суна Ахьмад-Хьаьжа олуш дуй, вот как раз он приводил. Жимма ша бехк ца боккхуш шен къамах дуй. Я понял, как раз он был адресован это со сам болчу. Ну, тахана шайна ца хаьа дуй, луьй уьш, тахана шайна ца хаьа, кхара как бы дуй, потихоньку кхетар бу уьш, кхеччо да, они поймут, вайн некъ нийса бу. Дела, я потом потихоньку начал думать, думать, валлахи, тахана эхь ма хета суна цу дийнахь, цу хьал ца гӀаттар дац. Тахана и воцуш ву, тахана дуй, хӀинца ас цу хенахь, цо йина йолу поступок суна цу хенахь муха хетара, вош цу хенахь массарна а хетара цхьа. Ай, мостагӀалла дуй, там, продал сай, ази-важи, хӀума дара-кх цу хенахь, дац. Цу хенахь вай геройш муха бара, Буденновскера хьабогӀуш берш геройш бара, кхечахьара хьабогӀуш берш геройш бара вайн, дац. Иза дара-кх вайна внушить дина. Вот этим мы жили, этим мы двигались. А потом ты реально, когда понимаешь, цо йина йолу поступок, иза хала дац. Настолько был народ манипулирован, то есть под манипуляцией. Идею продвигаю, но я, валлахи, не продвигаю никакой политический, ас продвигать еш цхьа хӀума дац нохка. Я вот сейчас раз решил, я решил рассказать свою позицию жизненную. Вот с тех пор, с этого момента я начал уважать Ахьмад-Хьаьжи, Ахьмад-Хьаьжис бохург. Долуш дерг ду. Делаца дуй бу-кх ас. Айса дуьйцучун бух ма гойту ас. Любойчун шарӀе ма вогӀу со, Ӏедале, любой агӀо ма вогӀу со. Айса дуьйцучун бух ма гойту ас. ХӀетахь хенахь вайна геройш хеташ хилла болу нах а динна, цара зулам деш хилла хилар, дино бохуш долчу хӀуманна. Цара зулам дина хилар декъаш ма гойту аса, цара лелайна йолуш йолу хӀуманаш. Халкъан хилар ма гойту ас. Кхета со ахь бохучух, ахь гайтар, мне сейчас пишут, хьан каналах базар еш ву, вази. КӀентий, со каналах базар еш вац, со сайн каналах, сайна хетарг, сайн дагардарг бохуш ву. Шайна реза вац, шу реза вац, со кху чохь я цхьанне дуй, цхьа агитаци ян гӀерташ вац, цхьанне со сан ас тохур баьӀуза а аьлла. Абсолютно, да, со цхьанне как бы, ну, соьга ер баха, ас ала мел соьга цхьа дакъа вац, я бохуш а вац, валлахӀи, вац. Со кху чохь цхьа агитаци ян, Илеса, вай дош гу ду, хьажал со, гена махкахь веха со. Ша мел верг иштта дӀалуьйш ву, тап аьлла Ӏаш берш боху кхахь шай, дуй, шай болх некъ лелош. ТӀаккха тахана, хьажалани, цхьаъ ваьлла, вайн бакъдолчунна вала ца мега, вай цхьаъ гӀеттина, тахана цхьаъ вала ца мега. Со хӀокхул халчу хьолехь ваьлла-кх со. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, боху ас, хӀокху Евромахкахь бакъдерг дӀадийца нохчий кхоьруш бу. ХӀокхара кхерош бу уьш. Кхетий шу? ХӀорш наоборот дуьйна, шаьш хӀуьйна дӀахаийта дийш ду хӀокхахь. Вайн дуьйна, алхьамдулиллахӀ, кӀезиг дац хӀокхахь. Делахь хьагӀа лелор гу ду, хьо йохь гайташ дуьйна, хьо хуьлий, ала дашана, нахала волий. Хьо бехва, массо а агӀо хьо бехва дуьйна, и Ӏалашо йогӀера, кхин цхьаьллиг цхьаъ хӀагӀера дуьйна, Делан орна дац хӀагӀера. Динций нийса ма бац хӀорш, цхьа Ӏадатций нийса ма бац, цхьанний агӀо хӀагӀера нийсо бохуш долу хӀума дан ма дац, хӀагӀан деза ма ца деза, бакъо, бакъдерг бохуш долу хӀума хьо царна хӀуманна некъ къовлабахь, деза ма ца деза. Цунах бахьана даккха гӀерташ, и литта гӀерташ, талла гӀерташ, и хӀуманаш леладо хӀара, тӀаккха хӀара кегийрхой, цхьацца берш, шен тап аьлла Ӏаш берш бу. Делахь а къаьсттина кегийрхой кхоьру, хӀагӀера эфир чу вахана, ала дашана вистхуьлий, цхьа кхоъ-виъ том аз дина вистхилча баккъал а дуьйна, хӀагӀерах кхерало хӀорш, кхетий хьо? Цундела вай хӀагӀерах кхоьруш дац, вайна уже тоьъна, хватит уже. ХӀара цхьа термер хӀума дац хӀара. ХӀара деш долу зулам термер хӀума дац. ХӀара байракхаш лесташ чичир-пучир бахарх нисдала хӀума дац. Мохкара дуьйна хьахила дезаш ду га. И мохк испокон веков цкъа а цхьаьллига цхьана кепара дуьйна, цхьана дас гӀаттайна бац, кхиайна бац. Кегий дерш Дала мукъ лахь дӀанислур ду. Эцу цхьана стага цхьаъ а дуьйна дини, важа нийса ца лели, важа дуй бохуш долу хӀуманаш юьхьара-дуьхьал детташ, нахала детташ дуьйна цхьа дес леладо. И вай тахана Ахьмад-Хьаьжин некъ, вай къоман богӀам бу и, вай къоман са ду и. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, АллахӀ вара ду. Дац бохург хьан вола меттахь Ӏаш ву со, Бельгехь ву, шуна юккъахь ву со. Нахе къаьхьа де бохуш, даккхий къамелаш ма де. ТӀаккха со шуьга вейта, шен лаахь, меттахь вен луучунна а ву со, лата луучунна а ву со. Ӏедалца дезачунна ву со, шарӀаца дезачунна ву со, муьлххачу хӀуманна ву. Ас шуьга бух гойту боху. Баций шайн нагахь санна дуьхьал бало бух, хӀо интернет чу охьа а хиъна хабарш дуьйцур дац вай. Шайн муцӀарш дӀалакъе боху. Ца лакъайой, хӀун дийр ду? Иштта Ӏийр ду-кх вай тӀаккха. Со дӀачекхдаккха гӀерташ ма вари со цу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа. ДӀадерзадо вай, Ильяс, ладоьгӀуш вара со нахал свари. Да. Со хӀума, вот тогда я как раз в 2004-2005 году, да, в первом, втором, третьем году къамел долуш, сакхетам ца дац, нийса вац аьлла хетара суна, Ахьмад-Хьаьжа. Потом действительно потихоньку, потихоньку. Потом я действительно убедился, Делан дуьхьа, шен къам дуьхьа, шен къам деза а дезаш, къам, действительно къам. Действительно къам нийса новкъа хӀоттар, действительно къам спасти дан цо еш йолу, йина йолу и шен са дӀадалара шен къам дуьхьа цо делла аьлла тешна, я верю ему, дуй. Цундела Дала сий дойла, Дала ВаллахӀи, ду и бакъ. Дала гӀазот къобал дойла. ХӀунца кхузахь хьан вогӀу вайшиъ. Кхузахь хьан вогӀу вайшиъ. Мне щас пишут, Ильяс, политик сайс, хьайн болх лелабе кӀентий. Ас сайн болх лелабеш ву со. Ас болх хӀотти лелаш вац со, ас мах белла лелаш а вац со. Сайн лаахь, сайн дагардерг, сайн вешица, сайн дагардерг дуьйцуш ву шу, шайн шу царца ца лой, дӀа а ваьлла, дӀаваха мегар ду шу. Сайн лаахь, хьалагӀеттина, дӀо вокзале а вахана дуй, Дита, Ильяс, дита, дита, всё нормально. Вай кхеташ ду, вай хууш ду. Кхин даха ца до вай. Вера иза. Эггара коьртаниг хьоьца а хӀинца ахь боху, со хӀара оьгӀаз боху хьо. То есть, если что, ас де ду, ас доказать де ду, ас важа де ду. Иза-м да, хьоьца цхьаъ эсуш вала. Суна, со хӀун стаг ву со, я вот сайн къам дуьхьа, пожалуйста, готов любой, мичахь Ва Ӏийсола а хӀуъа дан а, кхин дан а дуй, цхьа личный амбицеш юьйцуш берш бац. Уьш вообще интересно бац вайна уьш, бац. Цара хьо хьайн къам дог луш вуй хьо, хьайн къам дуьхьа, тахана ас аренцахь болу нах тохара вай вийсинарш дац. Ца хаьа суна, ас ца боху, со нийсачу новкъахь ву, Дела гӀорна, суна просто дог леца, суна уьш дика хилийта лаьа, суна уьш нохчий хилийта лаьа, в первую очередь. Бусулба хиларе, кхидерг хиларе, Дала шена хуур ду, Дала шена, Дала дуьхьал бан безаш бу уьш. Тахана, в любом случае, хӀоранна шен-шен Дала хьалха сакхетам яхьа, ша-шайн жоп дала дезаш ду Дала хьалха. Иза ламазаш деш, ламазаш ца деш, цунна кхел Дала цунах йийр ю. Вайна тахана бакъволу сагатдеш дерг тахана. И нохчий къам дуй тахана, цунна сий лардар. Цу нохчий къам вай тӀаьхьена кху дуьненан тӀе дӀабахча дац. Вайшинна тӀаьхьена, тӀаьхьена, тӀаьхьена. Вай тахана дитина долу куц, вай тахана дитина долу сий дуй, вай даьша вайна хьадеана долу сий дуй. ХӀуъа халонаш, царская Россия, советская Россия, 90-е годы, хӀуъа халонаш чекхбуьйлуш болушехь, всё равно и сий ца дойуш хьабаьхкина уьш тахана. Вай сий хьаделла цара, тахана вай цунна дац церан сий. ТӀаьхьена, и нохчо тахана ша верг, короче, бусулба хилла дӀавахана, ша верг, короче, европеец хилла, ша верг, и Дубай вахана, и арабский, и Саудовский Аравия вахана, всё. Хьо нохчо, короче, со нохчо вац ца олу цара, со бусулба ву, алхьамдулиллахӀ, хьо бусулба ву. Нохчо ву аьлла хӀун ду хьан? Какие у тебя принципы, по каким принципам ты живёшь? Хьо бусулба вара аьлла, хьайн тундаьна, хьайн тундаьна хьалха, и шортигаш царний лам хетий хьо, и один из моментов, и дукха жизненный. Хьан нохчалла леладеш хӀума а дуй хьан, нохчалла чохь дуй хьан. Цунна чӀогӀа сагатдо вай уьш, дуй, как бы это ни звучало. И нах цхьа дика хилийта лаьа, хӀуъа дина, суна цхьа хӀума ма хаьа, ас тохара хьоьга элира, и нах ша верг, хӀунда ша нохчо хилийта. ХӀун дан деза вай аьлча, суна хӀун хаьа, хаьа, только вай гӀиллакхаш дийцарий, кхин хӀумаш ца йича, я политикаш ца йича, я религиозный спораш ца йича, вай гӀиллакхаш дийцарий, Делан дуьхьа ша верг реза хир ма вара вай вовшах. Бакъдерг муха ду, если бы все сфокусировались бы на нохчалла тӀе дуй, нохчалла тӀе вай массара сфокусироваться дорий, вай хаза гӀиллакхаш доцург, кхин къийса хӀума а дацара. Но вай ийман дийца болой, вай политикаш йийца болой, вайл боккхий, вай байа а бай, но вовшах. Курсаш хьекха, мостагӀий хила, ден дакъа а хила. Цхьа нохчалла дийца, чӀагӀдой вай нохчалла, боху аса. Бакъдерг муха ду хаьий хьуна? Со хӀокхарна дика кӀант муха хир вара хаьий хьуна? Бух болуш долу хӀума ду хӀара ала дашна. ХӀокху Ӏедало дӀо специально цхьа журналисташ кхойкхий, хьоьгара интервью оьций, цунах цхьа хӀума а дой, цхьа иштта хӀумаш леладо хӀара. Со дика кӀант хир вара хьуна, суна хӀокхара диканаш яздийр дара хьуна, о, нохчий борз Ичкери бохур дара хьуна ала дашна. И интервью ас елча, РамзанагӀара, КадыровгӀара боьха хӀуманаш ю баьхча, тӀаккха со дика кӀант хуьлу хьуна. Но харц дерг дийцча, тӀаккха дика кӀант хуьлуш ву со. Я и харц дерг дийцина, хӀокхарна хьалха дика кӀант хила веза со, я бакъ дерг дийцина, Далла хьалха, сайн махкана хьалха, со къонах ву бохург дац сан, но нохчо хила чекхвала веза со, ахь муьлха хоржур дара церах. Бакъ дерг дийцина нахана, хьуна вониг хир вара хьо, я харц дерг дийцина нахана гергахь диканиг хила хьайна дика болх, хьайна дика вехар вара хьо. Дела, ас за бакъчунна тӀехь, вай нохчий, вай любой къонах а бакъчунна тӀехь чӀагӀлург вара аьлла хета суна, хьо цу тӀехь чӀагӀвала гӀерташ ву аьлла, уверен ву со, тешна ву со. Дела теш ву, сайна мел чӀогӀа хӀокху дуьненахь вониг тӀехӀоттарх Дала мукъалахь бакъонах туьлур ма вац со. Дала мукъалахь, Дала дуьхьа хьуна хьайна дика ду-кх иза, хьуна хьан тӀехь хьан дезалана. Вот ты спишь достойно и живёшь в этом мире достойно. Хьайн нийсхо тӀе, бакъо тӀе хьо Дала, бакъо толайойла аьлла дуй, и дош а хууш ду-кх вай. Тахана народе у нас, кого цитируют именно насчёт этого, Дала бакъо толайойла. Амин. Ахьмад-Хьаьжис аьлла хӀума ду-кх иза. Дала бакъо толайойла, бакъо. Вайн доӀанна жоп делла-кх хӀинца вай реза хилчхьана. Важа, ас хӀун боху хаьий суна, хӀунда цхьа а бусалба вежарий коучу бохур бу сразу. Хезнарш, дицдерш а дац ас, практически я встречаю такие вещи. Суна и антитеррор бохуш гуй, просто обычный чепушила, подердиш, антитеррор. Шен лаьа хала хета. Нет, смотри, Цо лелош йолу идеология ю, цу движение. Ну, цунал опасный милаш хета хаьий хьуна суна? Нохчийн йоӀарий, короче, маре дӀалуш берш бац дӀогӀе, дӀа а лой церан, хьажал, цхьа хечу къоман дӀа а лой, как наложницы. Понимаешь? И это говорят они, это нормально. И ду-кх ас. Я не знаю, хьажал суна, это нормально, бах цара. И при этом я вообще не знаю, суна сразу коча бохур бу, у нас антитеррористы. Ну, вай хӀинца нахала даьккхина. И нахала даьккхина, вай нахала дуьйла, нохчийн йоӀарий сийлара дан ца хӀутту. Реза дац вай, реза доций, дӀахаий деза вай просто, кхин хӀума дац. Ильяс, хӀинца со цхьацца накъост варе ладоьгӀуш вара со, хӀинца со тӀехь дӀадерзадой вай шимма дӀа. Да, давай уж, давай, со кхуза, Абдулла, я продолжу эфир, хьуна варна, Дела реза хила, вай связи, Абдулла. Хьай йиш, хьай йиш, Абдулла. Чу вор. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Абдулла, Абдулла, Дала диканца бекхам бойла аша арабаьккхинчу некъа тӀехь, Алла Дала сагӀа дойла аша даьккхина сагӀа. Аша мел динчу доӀанна Алла Дала шуна жоп лойла. Аса дӀабаханчарна Алла Дала гечдойла, Дала ялсаманехь гӀовттабойла бойла аша. Я Рабби, я АллахӀ, кхин вайн цӀелиг цӀа а доьгӀна и тайпа Ӏазап вай нохчийн къоман тӀе ма хӀоттадойла, и ма хӀоттийла, и ца хӀоттайла, Дала мукъ лахь, иштта цу хӀуманна тӀехь Ӏалашо йолуш. ТӀаккха вайна даллург деш, дашца делира иза, муха делира иза, юха дӀагӀертар ду вай, иншааллахӀ рахьман. ТӀаккха иштта чохь, хӀокху чохь диканиг яздина шуна, Аллах Дала диканца бекхам бойла, вониг яздинарг Дала нисвойла. ТӀаккха иштта хӀуманаш ду-кх аса, везий сийлахь волчу Аллах Дала вай къоманна а, махканна а пайде хила, вовшех дезар дашар лойла вайна. Дала Ӏалаш дойла, Дала аьтто бойла. Мегар ду тӀаккха, марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум ассалам.